مشکلی که دارن دقیقاً با اینه، وقتی میخوام این کیس ایرپادمو شارژ کنم توی ماشین، چون اون بردش وسط کار درست شده، این لیز میخوره میاد پایین و شارژ نمیشه. این الان مشکلی که دارم اینه در واقع. الان نیک داره امتحان میکنه با کیس خودش چون کمتر لیز میخوره. نمیشه اینجوری میمونه. سلام. نیک امروز همراهمونه، ولی خب مشکل اینه خلاصه و قراره بریم پیش دوستام که پرینتر 3 بعدی داره، برای این یه چیز مخصوص پرینت کنیم که اینجا توی ماشین بمونه. پس همراه باش. مگه نه؟ بله همراه باشید. لایک و سابسکرایب نره. من نیک الان تشنم شده، اینجا رو ببین. میخوام یه چیز نشون بدم. ساندیس کنارت یه دونه هست، یعنی دو تا. آره تو هم داری. خلاصه ساندیس خوران میریم به سمت کوبلنز. Where do you see me now? Where are you? I'm right behind you actually. In the window or inside the building? On my balcony now. Ah, okay. Hi. تنها اسمی که خیلی پررنگه خونه دوست منه. Hey, how are you? Long time, yeah. Come in, cool. Where's Nick? Nick is outside. Because I said we come out now. Okay. I just need to quickly go to toilet. گربه داره دوستان. What is its name? Bruno. Bruno? Bruno. Like Bruno Mars. It's so cute. He's a bit afraid. It's so cute. Nick loves cat, you know? Yeah? No? Yeah, he loves cats. Hello. Oh, so cute. Cool, let's go. ماشینمون اینجاست. اینم نیکه. Come here, my friend. ایموشنال. یادتونه توی ویدیوهای بازدید از اولین خوابگاهمون داخل اینجا آلمان گفتم یه پسره بود لبنانی بود، حسام یعنی حسام، اون پسر است، همونی که گفتم اومد در اون زد، خیلی پسر مهربونی بود. اینجا یه پسر باحال بود که لبنانی آلمانی بود. آره حسام اسمش بود. گربه تو ببینیم بچه جلومون، به به بسیار زیبا. Rich kids of Koblenz. Rich kids of Koblenz. Ugly, huh? You missed the city. You No, always say, of yeah, course you not. missed I want it. to say just for friends. We really love him. He was such a great یه دوست جدید This که بچه ایرانی. I don't like this city. خب همونجوری که می‌بینیم ما پارک کردیم ماشینو و داریم به سمت رستوران، بعدش میریم کار پرینت رو انجام میدیم. خب ما الان توی شهر هنوز میگردیم دنبال جایی که می‌خوایم غذا بخوریم چون همه رستوران‌ها بستن. جمعه است، یعنی اکثرا برای شام باز می‌کنن. حالا داستانمون اینه فعلا. اینی که می‌بینین این طرح مال 1500 سال پیشه. این نباشید. چرت میگه. خدای ایناست. بعدش حالا اگه خواستین اطلاعات میگم بهتون دیرتر میدم. الان گوشیم زیاد بازم کار نمی‌کنه، بهتون توضیح میدم. غذای ما، برنجمون. و من میخوام به تایلندی بگم مرسی. خابکون. ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณกูดปฏิ Dankeschön. Reich ja nicht genug, sagt sie Bescheid. Dankeschön. Alles klar. من هیچ وقت قهوه با شیر نمیگیرم ولی خب اسپرسو نداشتم. این دوشتک هست معروف ترین جایی که حالا توی کوبلنز، راین، موزل. آره رودخونه راین از این میاد، رودخونه موزل اینجا تموم میشه توی راین. دانشگاه ما این ور بود، دروغ نگو این وره دیگه درست. اونا که نمیدونن. آره اینجا دانشگاهمون بود، دانشگاهمون اینجا. اینجا باشه اون باشه فرقی داره. آقا ما کم کم میریم، خیلی خوشحال شدم. دیدم قربونت، مخلصم. شما موفق باشید با درس‌ها. It was very nice to meet you. Me too. Hello, it's so cute. Hello. Not bad. خب پرینتر اینجاست که با قرار باش کار کنیم ولی خب هنوز راه نیفتاده. So you need the pattern from me, right? Oh, these are the 3D printed stuff. Check them out.
I have some more. Cool. So do you want to teach us the basics of your... the 3D printer. So that's the Ender 5 Plus. How much is the price? This one I didn't ask you. Yeah, the price. This. Just a second before you say the price. وقتی که دیدم که یه دونه 3D printer داره بهش گفتم خیلی سوال دارم ولی میخوام نگه دارم تا وقتی که خواستم ویدیو بسازم از تو پرسیدم و همه هنوزم پرسیدم قیمتش چقدره و این سوالی بود که هنوز برام سوال خودم گوگل نکردم که ببینم تقریبا نکردم. So the price of the printer is 550 euros. Oh, that's okay. I got it for 490. Oh, that's nice. From a different website. The benefit of this printer is that it has double Z-axis support. Other printers have only on one side, so it's more stable on one side and moves more. Yeah, it makes sense. Yeah. So this is more stable. Because of these two. Yeah, and other printers have the nozzle. This prints moves on X and Y. Yeah. And then other printers have this one moves up and down and left and right, and this one goes forward. Okay. So there's a lot of movement on the plate. So this one doesn't move so much unless up and down, so it's more stable. But the price is actually very good. Yeah. This is not for this, is it? It is actually. Hairspray. Yeah, so you clean the plate with alcohol to get rid of all the fat, because if I touch it with my finger, then there is fat on the and then it doesn't stick. So first you clean it with isopropyl alcohol, and if you print something big, you can put hairspray on the plate so it sticks. Okay. Interesting. Alright. خب این رنگایی که داره الان برای پرینت کردن این رشته‌های پلاستیکی رو داری که حالا قرمز و سفید و کرم رنگ و البته قرمز رو میگه نمیتونه باش پرینت کنه چون دمایی که بعد داشته باشه 240 درجه است و این دستگاه 240 درجه چاپ نمیکنه. خلاصه قراره برای من از رنگ سفید استفاده کنم. من دوست داشتم یا مشکی باشه یا قرمز ولی خب دیگه فکر کنم سفید از بین اینا بهترینه. و این چیزی که میبینین طریه که قراره ما پرینت کنیم. این. Yeah, I showed the design. This is from different angles, I guess. Yeah. Oh, you can even print the Tesla parts. Yeah. Interesting. So there's this one without space, and this one has space. If you see it. Yeah. I think this one is cooler. الان بچه‌ها ببینید فلش رو گذاشته داخلش یعنی یه دونه استی کارت گذاشته داخل اینجا که بعد این استی کارت رو میذاره اون طرح رو میذاره روی استی کارت و بعد میذاره اونجا خلاصه اونجا پرینتش میکنه. So after we download the 3D model from the website, we put it in the Creality slicer software. There are also other softwares. And then you place it the way you want it. It makes more sense to have it flat because it's faster. Then you can change the quality of the print. Like say high quality, of course. Keep pushing until is it now hot? No, this you can touch. This one is 195 degrees hot. 195. You start the print process, yeah? You see the file name? Yeah. And then the temperatures of the bed. This one also heats up. Oh, this one also? Yeah. But I should clean it up before it starts. So this will remove all the fat. دمایی که می‌بینین دمای این صفحه اینجاست یعنی گرم من دست میزنم این دمای بعد برسه به 68 بعد شروع کنه به پرینت همین الان 68 شد فکر کنم دیگه الان باید شروع کنه اول یه چیز کوچیک پرینت میکنه که تمیز کنه نازلشو لوگوی تسلا داره پرینت میشه اون زیر نمیدونم میبینی یا نه تموم شد کارش اینم آرم تسلای ما It's like bread bakery. It's separate. Yeah, you can just pick it up. Is it hot or how is it? Oh, it's okay. I mean, it's not perfect because here is a bit open. Yeah, but it's not bad. Yeah, it's a cute orange color. It's like peach. Yeah, true. Nice. Good. این چیز پشمالو رو دوست داره ماله. دارم فیدبک بعدی میدم برای ویدیوی یعنی ادیتورم این غذای چیزه این غذا ارتشی است بعد الان نشستم اینجا حسام برام اینو آورده خیلی خوبه این برای چون اینجا تنها زندگی میکنه و خودش هم خیلی اهل کامپیوتره هر چی که چیز خوبه داره دستگاه هم اینجا داره پرینت میکنه منم گوشم تایم لپس بگیره Can you
show it again? The stuff that you printed? So I started printing, Yeah. and then it was finished like this, and then I took it off the printer. Then you can like remove the. Oh, this just part. without you doing anything. No, I didn't have to assemble it. Wow. And this one Crazy. is actually a puzzle you have to solve. Until it opens? Oh, until you open it out. Yeah, yeah. This is actually a Crazy. labyrinth. Wow. See, there's it's a maze. Wow. You know, this it came out perfectly. That's But cool. like here, it's a little bit burned, Yeah. and here as well on the top of the Yeah, tower. but the But rest this side is perfect. I don't understand. Yeah, that's cool. Yeah. Can you show the other ones? Can you turn this And this one, you print them all separately? separately, so then you can like turn That's it. so It's cool. a little toy, Yeah. and these parts you print each one individually, and then you assemble it. And this one is. This one is a bridge test. So it starts here at this layer Yeah. on the bottom, then it goes up, and this is printed in the air. That's so it's cool, like yeah. a line Yeah. in the air. So it's very cool. That's nice. این یکی دیگه از چیزایی که پرینت کرده. خیلی باله. بدون اسمبل کردن. آره بدون اصلا همینجور دستگاه همینجور پرینتش کرده، یعنی همینجور در اومده و کار میکنه. خیلی باله. شابه می‌خوریم با Each took 4 hours. 4 hours. واو. Oh, come on. Still. Finish it. Finished! Yes. Yeah. Should I take it? Yes. It's a bit rough. I'm scared to. From the corner. Oh! You made it small. Ah. Yay. We have it. بچه این آماده شد بعد از 2 ساعت و نیم تقریبا. خیلی باحاله. فقط تست کردنش مونده. حسام thank you very much for your time. این داخلش خالیه، دیدین که داشت جوری پرینت شد. سبک خیلی. خیلی باحاله. This orange one is because the previous color. Yeah. این قبلیه که داشت پرینت می‌کرد تقریبا نارنجی بود و این که نارنجی تهش مونده بوده. انگار کثیفه ولی خب. But it's okay. Bye. Bye. You ready to go home? Yep. It's cold. Oh, this was dangerous. You're welcome. Thank you. Are you proud? I'm proud. I'll print the T and then come to Frankfurt. Yeah, I mean, I thought without the T is also looking okay, so. Yeah, this looks. کم کم داره. اینا دارن نوید چی؟ چیزو میاره. بگو. بهار رو میاره. خواستم. خب آره دیگه. حالا اینا تو سگ سر میان بیرون مگه. این هوا بهتر شده. Let's see if it works. So the problem was this doesn't stop here, like in middle it should be charging. So look now, this moment of truth. Yeah, it's charging. Nice. That's cool. Beautiful. It also doesn't come easily. Oh, really? Yeah. You should make it for 2. Yeah. No. Print another one. نزدیک 3 ساعت، یعنی 2 ساعت خورده طول کشید. Thank you so very much. Welcome. Thank Bye-bye. you. See you soon. Yeah, and see you. Bye. You should come to Frankfurt also. I should. Bye. اینجا رو می‌بینی، اینجا یکم بد پرینت شده، اومده بیرون، بعد این نمیذاره این کیس خوب بشینه داخلش. برای همین یکم سخت شارژ میشد، بعد یکم فشارش میدادم. و یه مشکل دیگه هم که هست، نمیدونم اینجا میبینین، ولی این یکم خم شده، یکم اینجوری شده. فکر کنم وقتی که می‌خواستیم بلندش کنیم، برای همین کلا یکم گودی داره و این دوتا باعث میشن که این خیلی سخت شارژ بشه. برای همین میخوام یه کوچولو سنباده بزنم اینجا رو. که الان بهتر شد. الان تخت شد. عالی.